Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Indakemina na·simangna da·aloni gutirangko on·anggen, na·simang video-ko bon·e nibone. Da·alni tarikde 24 tarik, jasa 2026. Anga maini gimin na·simangna membership-o aro video-rangko upload ka·jachim, na·simangna Garo Teer Formula channel-o uiatjok. Uni gimin na·simang nibo, anga neng·nikani gimin na·simangna membership-o aro gutirangko ba video-rangko upload ka·na gita man·ja ne. Indiba da·aloni na·simang ra·taibo, anga na·simangna gutirangko on·anggen aro membership-rangoba na·simangna gutirangko ba house aro ending-rangko on·taigen ne. De, da·al Sonibar salna joljol anga na·simangna house-ko on·ataigenok ne. Da·al 24 tarikko kal·na gita Sonibar salna anga na·simangna house-ko ra·baha, 2 house aro 7 house ne da·al kal·na gita house-to. Indakemina ending-ora 4 ending aro 9 ending ne. Da·ode 49, 94 kal·bo, 27, 72, 24, 42, 29, 92, 74, 47, 79, 97. Ia house aro ending-niko na·simang ulta pulta dake kal·bo da·al Sonibar salna ne. Indakemina da·o anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Jumang dongja da·alde, na·simangna Sombaloni jumangkode anga na·simangna agantaigen, jumangrangko na·simang pe·emingna ra·na gita man·gen. Direct number-na anga na·simangna mingbri gutiko on·atgen. 75, 22, 24 ne, 24 aro da·o mingsa 74. Na·simangna direct number-o kal·na gita mingbri gutiko on·atenga. Iarangoniko na·simang ulta pulta dake na·simang kal·bo ne. Da·ode hit number-ko on·atna. Minggittam gutiko on·atna hit number-o. 76, 13 aro 11 ne. Aro na·simang da·al Sonibar salna all pair ra·e nibo, last chance pair number kal·gija ru·utengaha. Uni gimin anga na·simangna minggni pair number-kode on·ata, direct number-o 22, hit number-o 11. Ia hit number-na 76, 13 aro 11 ne. Iarangko na·simang ulta pulta dake na·simang kal·bo. Jemangan membership-o na·simang dongachim na·simang da·aloni check ka·bo. Anga na·simangna membership-oba gutirangko on·gen. De, da·alna gutirang derangsan ong·aigen. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.